Mit dem Notenkey. Gib mir du eine, endlich. Ein Radl. Passt dir des? Passt, oder? Wenn dir net passt, dann woaß ich's aa net. So, jetzt derf ich widder rätseln, oder? Oh, Scheiße. Bienenblume. Ergibt was? Ja gut, klick durch. Meistens triffst du irgendwas. Yin und Yang und e Bär. Was kummt dann außer? Ein Kung-Fu-Panda? Tatsächlich. Schnee und Sonne. Was ergibt es? Oder Regen und Sonne. Ein Regenbogen. Und des ergibt. Was kann des ergeben? Net drum. So, sie verbrennt es drum. Gott sei Dank. Da muss ich den Scheißdreck net basteln. Das Rezept wiederherstellen? Toll. War ein guter Plan. Aber da erinnert. Sin mer grob fertig, oder? Bis auf das drum do. Ja, des Radl, wo brauchst du des? Und Reindeer, brauchst ein Radl? Aa net, oder? Brauchst du ein Radl? Da war die Schneeflocke. Zefix, Ohrkartel, wo suchst denn? Da drin. Möcht des Radl verorten? Nein. So, jetzt hab ich einen Schneeball. Und was tu ich damit? Feuer löschen? Tatsächlich, war ein Riesenschneeball. So, das demolierte Rezept. Und eine weihnachtliche Büroklammer. Und die Büroklammer. Wo braucht er die wieder? Das ist scheiße. Ich krieg die Krise. Snowy Fork. Ja, raus. Ach so, do in Radl schun. Ja, pass auf, was möcht er denn jetzt? Pass auf, die Typen kemmen nochmal. Und dann? Aber es muss immer einer drin sein. Aha. Aber müssen die genau wieder da hinten sein? Verstehe. Die haben einen festen Platz, gell? Ja gut, Freunde. Kein Plan, was der Trick war, aber es hat hingehaut. Pass auf, Stoßschleudern und Tinte, tät ich sagen. Braucht er mehr? Wahrscheinlich, oder? Wie meistens. Ja, mit der Schleuder. Eine Kubi. Box Handle. Moment, wo war die Box? Dort haben wir Kubi. Also, ich würd mal sagen, das Rezept haben wir wieder hergestellt. Ja, mit dem Radl. Da braucht auch noch was, gell? Und Chefin, kennst dich du aus? Tatsächlich. I found the broth recipe. Great! Let's get the ingredients from storage and cook some elven broth, which hopefully will help the reindeer remember the way to the village. Which way is storage? The doll's magic blocks the path, but you can still get there through the old oak. If it's in a good mood, it will let you through. You might want to take a present. Ein Present? Und was ist denn drin? Oh, Scheiße. Häng ich schon wieder. Hab ich wieder mal da rasten. Also ein Backel. Natürlich. Ein Baumbart. Mit auch was um. Each one is unique. The vegetable adorns its face. It is decorated once every year. Brings joy to both its giver and receiver. Santa's loyal helper. Ein Helfer. The high flyer of Christmas. A sweet reward for children everywhere. A handy firework. Firework. Beautiful and fragile tree enhancement. A furry and mischievous friend. A delicious hook. A Christmas tree's topper. So, da hammer jetzt ein Portal. Benedikt 11. Do die saugeile Wurscht hie. Hey, do schee. Do drin gibt die gute Brotzeit. Key Mold. Und möcht dann mit einen Elfen auspressen. Do fehlt der Key. Do die nächste Wurscht hie. A Brown. Emblem. Braucht ich do drin? Nein. Aber do braucht ich magische Schwammerl, schee. Für die Gallisuppen. Ice Grapes. Also, unten bin ich fertig. Do fehlt mir der Dosenöffner. So, dann mach ich wieder. Zu der Chefin. Do is mei Chefin, hat Hunger. Fruit and Sugar. Do is der Luftballon. Den pump ich auf. Aber dann schlepp ich die Glocken weg, tät ich sagen. Hey, das. Das hammer gehandhabt wie der MacGyver. Und der Zucker, jawohl. Starch. Grape Juice. Do is immer der Saft, brauchst den do drin. Und der macht mir jetzt einen Key, jawohl. Aus was? Einen Fruchtsaft-Key. Und der passt dir? Passt der do rein? Nein. Aber do passt er. Ja, in der Weihnachtsbäckerei. Oder saugeile Suppen. Lollipop Amulett. Oh Gott. Meter Bannchen, ja, blot nik. Wobei, wenn i mir des anschau, früher oder später möcht i des mache. Awwer i sag mol, irgendwo findt ma. Wie viel Loot-Bannche? Ja, bei do eener. Die Kelle, Magic Spices und Barrow Handle. Mit der Kelle? Nein. Ja, wieso do drin, G? E Pfattl for Wein? Geil. Respekt, sag i. Der war der Dosenöffner und der vierte Teil. Braucht die Kelle noch? Noch nik, oder? Also diesen Scheiß hab i. Und dann gehn ma jetzt in die Küche. Okay, Mann, gehn ma. Wir banschen. Geht das? Alle Zutaten do. So, wieder mein Rättel. Praktisch. Ja, i sag mol, i muss des grad nochmache, oder? Wie ma so sagt. Des halt des Zeig do rein. Des schnippeln ma her, gell? Dann möcht er etwas Zucker. Was tun ma dann? Herschneiden. Und e bissel Mörser, gell? Zur Abwechslung. Wobei, den tun ma zermörsern. Was sagt er dann? Hat net gestimmt? Scheiße. Oder wenn's scheitert, dann darf i die ganze Kacke von vorn mache. Aber wir waren auf em guten Weg, oder? Pass auf, ein Stück Zucker. Hat er gesagt. Des zermörsern. Aber wo war der Fehler? Zwoimol. Was heißt zwoimol? Des heißt, theoretisch muss i zwo Löffel rein tun, oder? Ja, bescheuert. Ja, biss auf, so weit sin mer. Abber mol zwei. Die Suppenkelle brauchen mer später. Wie schaut's aus? Gibt's noch en zwoiten Leffel? Nein. Jetzt, wenn ich jetzt des mach. Dann is verkehrt. Also, Mono steht auf em Schlauch. Des schnippeln, des mörsern. Abber dann. Weil wenn ich des mach, dann schütt er en Leffel voll nei. Und der zwoite Leffel? Also, bumm, emol noch. Dann lös ich auf. Noch emol Zucker. Dann die wieder herschneiden. Den Schwammerl mörsern. Und dann bin ich soweit. Nimm den hier. Geht der? Nein. Aber wie kann ich den zwoimol hernemme? Kann ma des verroten? Also Leffel plus Mörser plus Topf. Mol zwei. Und dann? Aber wenn ich den umzieh, dann bin ich gescheitert. Und en zwoiten Leffel gibt's net. Geht des? Also Mona, drauf geschissen. Ich mein, den Plan hammer gehabt, aber die Umsetzung war verkehrt. Magische Brühe, hammer.